Bon, bref. Sekurang ati tsy de ataotsika lava loatra fa andeha ataotsika mahitsy. Za indi volagna i madame Amina. Amina. Ala mayoty. Sarinany ndraiky zanany napetrako en Facebook nakao. Za madame mety za tsy hainao. Za tsy hainao foekiny. Existence naka mety hitanao Facebook fa za tsy hainao zovy. Fa 3 taogno misy volako aminao agny. Za mivolagna anareo petraka eto hoe za mampiasa vola, za mampiodigny vola, za mipetraka fo eto. Io boka tsisy ty asa mina vola lakafo. Za mampiasa vola. Ankamaroza andreo tsekitseky jiaby mayoty mivatro magnino varotro nakay za lafondreo io. Hentagna nakay za lafondreo io. Za mipetraka eto fo. Na Madagasikara zegny. Ke misy tseky nakaraiky nangalanao hentagna fa ngala 3 taogno mois d'avril. Za baka fa troso farandradigniko. Fa nao koa ndraiky magnanza verjery anao amizay sasaiko. 332 euro magnano zegny hoe vola io aminao tsara nangalagna 3 taogno anao ndraiky zanakanao samby nangaly raha izay nagnaboako sarinareo ndraiky zanakanao. Vola manao metretro zo volan'ny pakerety, vola tsy volan'ny pakerety, vatro tsy vatron'ny pakerety. Hentagna jiaby mandeha mayoty za ty mivanga izy zany mandeha fe za mitransfera izy. Vola ko sady hentagna naka raha naka. Asa mazava aminao. 3 taogno mois d'avril trosako aminao agny 300 quelques euros anao ndraiky mivanga vola mena anao miegny tsara anao misanja anao madio. Madame Amina. Tsy haiko voa tsy magnino tsy vazaha nang voa satria fa nafisen'olo anao tsy fahifanao trosa itagntagny hoe ni voanao agnarananao. Amin'ny agnarana raiky amin'ny sarinao napetako alohany Facebook nakande ataoko vidéo ty. Vola ko vola miasa. Vola mihodigny. Fa vola ko utsy ande miloma ko karazagna havan'olo jiaby za ty managna baba managna reny managna naday managna ravavy managna zanaka tsiota. Haiko tantoko ampidirako vola ko izy fa tiako atao la bombe naka za vidi periki ry talon ry toaka giako haiko mihina vola ko. Fa matoa za mitady vola io. Misy raha ilavako izy. Ni trosa zigny anao nentitry. Anao nentitry ni trosa zigny fa hagnefa ho izy anao. 3 taogno drako mois d'avril 3 taogno mois d'avril vola io aminao agny. Ka ia pakerety vola ko atera. Mandra pandeavako itany mayoty io. Za ndraiky ho avy ao. Za tsy nangno andra mbiagna. Aranareo misy telo efa bavy anareo tompintrosa fa mandeha taogno io. Fa mbala raiky zay fo miako anareo eto niany. Alerte izy ataoko ty. Le managna eritreritry nitrosa amin'olo tsofo mpivarotra entagna naka mayoty. Atera anareo sandra volako. Le ngeny fantrosa amin'ny taogno za zegny. Za tsy mitaky trosa 6 mois. Za tsy mitaky. L'argent baka per l'argent anao raha zahavako fo. Est-ce que anao efa marigny sa anao ikatramo? Kenareo efa ty katramo. Fa 3 taogno zay. Tadiavako volako. Tadiavako fa miasa aminakahy. Ataovanao rava misofigny nazy fa Facebook nany napetako le mahaiza mpavia hagny. Atera na pakerety zinava ny volako fa hentako entagna jiaby alafon'ny pakerety io. Na vola fotsy na vola mena na lamba na kiraro na periki na hentagna nakahy. Ni nakahy eto ty, za tsy miasa ty. Za baka tsy miasa ho anareo, fa za misoma vola. Za ko tsy miasa, fa za misoma vola fo. Ke vola ko drako tadiavo ko atsendriky tindriko andeha ataoko dom aminao. Za ko agnano dom ro traboina Madagasikara miako hani. Fa za tsendriky te agnano dom aminao mayoty ndraiky ry zanakanao. Tsendriky tindriko. Ke vola ko ampodiana mbala za tsy nirematra. Mbala alerte izy zegny. I madame Amina. Tsy haiko voa tsy vaza tsy haiko hoe agnaragna vovo za tsy me ndegnaragna ndrizanako fo za serigna miretenez n'olo tsy haiko. Ke ampitapitaonareo partagenareo mandeha amindreo mayoty agny mba ho hitan'ny tompiny. Sarinany fa napetako. Tel vavefitra nareo zanako trosa mandeha taogno mayoty. So anareo metretro tsaiky mivarovatro aminareo magnaminareo ambanareo nindreo hentagny. Hentagna nakay baka ty. Hentagna nakay ary vola nakay. Hara tsy maintsy takiko. So tsy hainareo baka. Izy koa reo tsaiky fa 300 trosa 300 euro. Ndre nataonao 20 euro par mois zay na voefanao fo. Fa nao tsy vogny agnefa. 3 taogno mois d'avril io 338 euro io aminao. Ndre nataonao 20 euro par mois zay na 5 euro par mois koa 3 taogno zay na voefanao tsara. Fa nao tsy agnefa. Ke azifegny vola io e. Message nao jiaby ranao jiaby aminakayety. Jiaby. Concernanao. Ke hiambesako anao. Jusqu'à février io nidriky. Navy 14 février Saint-Valentin io. Za mampizahanao eto. Aza terigny vola ko e. Aza terigny vola ko ampakerety. Aza terigny vola ko ampakerety. Fa trosa 300 euro agnatin'ny 3 taogno zegny anao fa tsy vogny agnefa fa anao ty katramo.
za mampizahanao eto mbo arantoko eto lavinao manontolo arantoko eto io boko navorako za mahery andra za misy mahamay ataonareo na mampitsemboko za bako nareo sarvery jery volako atera fa tsy possible anao mitosa 300 € zay agnatin'ny 3 ans tsy voaefanao anao mihina tsara anao miaigny tsara vola mena boka jiaby anao misy non tu te fous de notre gueule là satria nareo tapakira ty mitokitokika aminareo mba nareo entagna nany biky entagny za tompindreo entagna ara fe gafy anareo mitrosatrosa entagna amin'olo mayoto ka tsy nagnefa tombe amin'ny entagna nakahy anareo kopoko fa mbarako anareo sandra kopoko mari fe gafy zao vraiment nakaze basa tifikavagna za faran'olo trotra faran madigny trosa ndray mandeha tong firy fa za to imbécile tsy tiako io fagnanovagna za imbécile baka ndray Madagascar ty mampitrosa afaka molo teko pitrosegny ara la plupart du temps hitako izy magnano effort magnefa fa ko tsisy stopeko volako satria fa tindroko amby lafo amzay dodoza fatoko aby zegny satria fa mitindroko hitako izy magnano effort fa tsisy ara za kinenagna mia izy fa tsy anao misy moyen abony moyen ka anao tsy agny raha naka za mikopoko anao eto returo mresaka no maly baka za amir tsy magnefa trosa amayote karati jijirani zankanao tsy vo malinao io anareo baka anareo fa diso amy volako aminareo agny tokony tsaka raha inareo folo nangalanareo hentagna fa anareo tsisy olo nanery vozognonareo hivangy hentagna io fa nehanareo nandeha nivangazo za tsary nanery vozognon'olo hivanga hentagna nakahy asazinareo hono ara za olo magnarada mody ny sanjy ko fa tsy lafisikiniko za tompy tso fotsy azonareo hono ke hitako maromaro no maly olo nagnano commentaire nagnano partage ni diradirany zanakanao mangidy fory milelely délinquant karaha ataonao igny amy privé alors baka azavaigny le resaka azavaiko tsara le resaka ito zanakanao igny misy olo efatra 10 no maly nandefa message aminakahy nandefa capture dirany zanakanao privé titihiny ameny vola nagnino ma tsy zanagna boka sarinareo eto ndo ataognareo atogna baka za atogna za anareo ko fa lonjany fililegna délinquant tany mayotte io sa mila titiko jusqu'à marazagna mampanjaka anareo baka Madagascar za mbarazana sinareo dossier nareo io ma adakadalanareo ma titiko manomboka boka marazagna anareo agny anareo hainareo tsara fa anareo didisaniko eto fililegna délinquant anareo tova fa anareo mianaka volanko zegny anareo mianaka tompiny zegny misamposampogna aminay zany ka teraka jiaby hoe fa mara baka za ko tsy sasa sampogna teraka hatria razagna mampanjaka tsy raha magneky ke za zao ko bala nahita fatifatiny zanakanao tsy manjary nandefandefa message amindreo olo magnano commentaire Facebook nakao za mampizahanao eto anao reny ny fodiriseko satria zanakanao raha naboaka ny foronao tsy voa malinao za mampizahanao eto ataova mbala mahita zany ihany ke ifatifatiny zanakanao tsy manjary igny nandefa message amin'olo satria nareo re mianaka samby nifidy tamin'ny entagna io samby nagnovo tamin'ny hentagna io aia preuve ato preuve nareo aminakahy ato boko harantoko io jusqu'à koragna jiaby compte tsy haiko faky baka nalainao sary moin zegny hoe mo tsisy vola vola nakamile raha fulany tsary tsisy vola amin'olo anao ambarako anao olo jiaby le managna trosa aminao nirantigny o ny togno tsota o ny togno fito io zegny fakapokanao le tsy magnefa trosa fa zo nataonao amin'olo tsy tokony agnanaovanao izy atrebaka reo agnanaovanao zo sasany mayotte io mahadigny doeky za tsy raha mahadigny tsy maintsy apoko fa fa raha midéclenche bombe na retardement tsy mipoko fo miloko ato tanky volako tsy azoko isaka ndraiky eka za mikopoko anareo baka gestinao maro fola baka anao na Facebook ko elana raha fadignan'olo za tsy mijery za mampizahanao tsy hijery tsy hagnateranao volako zay baka za mizahanao tsy hijery volako tsy haterinao zay raha iombomboeko jusqu'à karazagna anao jiaby Madagascar agny jusqu'à karazagna mampanjakanao Madagascar tany misy anareo titihiko za koriavanao tsy kaiky anao baka za hakoriavanao isaka mpanjaka be tsy kaiky anao tsofoko tay volako tsy azoko ko tsy tianao hombohombo hoe korazagna anao jiaby Madagascar marako anao sandra
koa tsy tianao hombomboeko vola ko atera fa tsy zanakanao ampagnanaovanao raha matahora mipety olo jiaby magnano commentaire ao zany nagnano vidéo zany nagnaboaka volagna tiako nabokako ireo magnano commentaire au spectateur normal ro afaka s'exprimer afaka maboaka tendro vola fa zany tompony akty tokony za photognareo tokony za volagninareo asa mazava erika io anareo fa mamono latika délinquant maraka mayotte lasa tsika hampininiako koa fatifatiny zanakanao mangidy foro sy manjary igny mahietsy marary meka karaha vantotromboa igny mandeha mivolavolagna holo am commentaire ao karaha vantotromboa baka zanakanao vantotromboa raha milelilely fo vantotromboa zegny dra mirignanareo amampizapanjakanareo zegny eto koa karaha ataonao fa mpanjaka mihina voto fa folo karaza fa tsisy raha mety ataonareo tsakaraka mastin etoany anareo fahitako tsara hoe fankaregna atsika zegny alefasa zanakanao mandeha mikotrana olo agnano commentaire vidéo ty niany arao poko zafo ara eto fo za boko magnaboaka preuve atre zay nataonao nomaly ya asa ya preuve hitanareo zay antrosa taminareo aboakako eto conversation reninao ndraiky olo nivatro zo hato baka jiaby depuis 2023 aboakako eto alefa koa ny 2020 anao niany tôdy i preuve tianao zegny i baraka tadiavinareo io amiako anareo ya misy preuve ya i vavako ty tsy magnaboaka raha tsy nagnako preuve zay hay imbécile mianakaby aleshe donc ke koa tsy tianao voty ty hombo razagna anareo agny volako ifa boko fatifatiny zanakanao vantotromboa igny volia magnamiamia volagna olo am commentaire akao idirana privé andifasany message volia finono agnalataka ny délinquant any fataovany okazava zegny vangony fo satria fa nahazatra nazarinao zanakanao anao reniny mpagnano izy zanakanao nazarinao izy donc laisse tranquille le mon commentaire am raha nakaty fa ro libre magnala tendro volagna fakaregny tava mahazo message momba anao zany any fa hempaka za fo anao niany enao hempaka ale andeha bazary nakatry endrika za any nahazo message ke fanidrika amin'olo am privé koa ivantromboa vavy tsy manjary razagna anareo baka Madagasikara jiaby niany foro fanaty